muli bwanja Malawi. Palibe chinthu chomwe chimandipweteka ineyo kuti ndidzilongosola nkhani yanga yomwe. Ndimafuna ndizilongosola nkhani za anthu osati za ine yayi. Koma guys zinthu zinazi zikamachitika. Ine ndine Tamia Ja, munthu wankulu kwambiri, ekha lesbian wa mwanakale, ekha munthu woweta agalu. Agalu ake osati mapopi yayi, agalu ake osati amangoti yaviyavi museumu. Si weta agalu ake odula aja mmene maweta ine osati zomwe ziziyayi zachimidzizi. Ndaba kuti ndiyangatu. Ndapalamula ati ndinapalamula. Lero ndi pa 13 June 2025. Ndizamanyazi nduzilimbitsa mtima koma nkhani sinza kuzilimbitsa mtima limene zamanyazi. Maona maso angawa auchita manyazi maso angawa zamanyazi zinthu zimagayizi. So lero pa 13 June ndayitanidwa ku koti kuti nkankhe mulandu omwe napalamula. Ndipo jana mafotokoza nkhani mwadongosolo pano miyezi yapitayi muboma linandisumira boma tu. Boma the Republic nandisumira. Guys zamanyazi zochititsa manyazi ineyo ndupanga manyazi ineyo. So boma inandisumira Tamia Ja versus the Republic. Kinanga unoita ndisumira bomali boma ilira ku Malawi Republic boma nanga angalembe kuti the Republic of Zambia analemba kuti the Republic ya ku Malawi kande kuti boma la Malawi the whole boma. Okay boma ita ndisumira ineyo ndachivomekeza kuti boma la ndisumira chifukwa nobody is above the law. Even the president is not above the law. No one is above the law. Ndachivomekeza kuti okay fine boma ndisumira ndenda chivomekeza. Kena kono maona noka kupita ku koti uja akuti ayi mulandu omwe adandisumira sama unena yayi ayi mulandu sudziwika kuti boma linamusumira chifukwa chani Tamia. Ndi anthu unawapanga conclude kuti ayi so inu boma linamusumira Tamia Ja chifukwa cha nkhani za chimashini. Ndi anthu amene simudziwa nkhani za chimashini ninapanga video kunena zokuti boma la Malawi lagula chimashini chimene chichi amati ndi chopanga track anthu apa social media. For example Bagiri TV muluzi uja Bagiri TV imene jai for example chimashini chimene chochwa akuti anagulacho chikhoza kufufuza pakana Bagiri TV nkumupeza. Chikhoza kufufuza anthu amene muli ntizigoba, anthu amene muli kujoni muli kujoneka muli kutiko mmakhala ntizigoba timafake account kuti muzinyoza anthu. Chimashini ichi chikhoza kutani kukupezani. Ndene nkhani ija osati kuti ndimayinena kuti zinthu zineyo ndazipeka kapena wina wake wanditsina nkhutu mbomamo. Nkhani itu naneso nkhani naitenga kunja news za kunja. Let me show you the news. Nations Regulatory Authority (MACRA) has bought a $1.5 million tool to monitor fake news, misinformation, and disinformation online. MACRA's purchase of the monitoring software has faced opposition in the Southern African nation of 21 million people. But the regulator says taxpayers were not. Ndi anthu amapanga conclude kuti tsono aboma wamusumira Tamia Ja koma mulandu wake saunena chani izi ndizi ndiye panopo mulandu omwe boma idandisumira apa pano ndifuna anthu mudziwe akuti ineyo napanga disclosure mati chani muchizingopanga muchichewete akuti ineyo ndinapanga expose HIV status ya munthu. Ineyo kamutu kanga kasikagwira bwinobwino mwina nane nadi koma naiwala. My guys, olo misalayo muntu. Come on, I have
I have thousands of audience. I have people watching me. Some people don't even like me. Some people love me, they still watch me. Like I have this audience. I have this big audience. So do you think Tamia Ja can come here? Guys, what would I in HIV positive? What would I in HIV? HIV positive. Do you think I can come here and say that? I cannot wait. Kuti kukotiko aboma wakandipatseno umboni evidence kuti neyo ndinane nadi kodi munthu wake ndani. I want to ask munthu ineyo, I just want to know the person. Munthu emwe akuti nabweretsa HIV status yake, munthu wake ndani, dzina yake ndani munthuyo? What's her name? What's his name? Kuti mwina ndiumbukire yanchane ndikangozipereka ndekha, you know. Yeah, okay, so guys, so my parents, my parents were like Tamia, tufuna tipite nawe. Ndiye I have ndim anzange na yati afuna abwele kumene wakandipanga support. Come on, my guys, like I respect people's time. You cannot be wasting your time to come kuti yanchane. Just stay there, chill. Okay, if you have like things to do, panganiga muzona ma video. Mafuta akusowa kumalayi kuno magayi, mafuta akusowa. Sunufuna ndrama yukusowa, sunufuna azinzanga atengeka ndrama kukosowa kaleka agule mafuta apite kukoti akapange support ine. Come on, the only thing you guys, the only support I need is I just want you guys to follow me and watch what is happening to my life. My life is like a cinema. Life yanga ilingari cinema yonjodi. You can just watch. I don't need your support on things like this. Maybe it's into Zina, but on this, I don't need your support. Because umpanga support muntu, it takes time. So I don't wanna waste your time, okay? Just stay there. I can handle this by myself. I can do this because so what I know is this, okay? And okay? I know the laws. When someone don't understand, if you are a Malawian citizen and you don't understand the law, even the police can take advantage of you. Because they didn't know, they don't know the laws. They don't know no, they don't know. So I'm the person majority I know. So nisangulitse kwambiri mwina ndikoza kwamangidwa komwe this might be the last video. I don't know kuti mwina ndikalowa. Komano ngati ndikakalowa ndifuna muzindibweretsera zakudya, nyama, usati mpunga wake waphala anthu manyumbamo simuzopika mpunga. Sinofuna mpunga waphala. Mpunga wauma bwino wa nyama. Ndingofuta ka chocolate, tima ice cream, tima pizza. Nsaona wina akubweretsa zigege umene ndipo ndisaone munthu abweretsa zigege magayezi. Ndikakangolowa kundende kungoona munthu abweretsa zigege kapena siwapisezi kapena kayabonya. Kungotuluka kundende nzawopangana ma background ndokuzani magayezi. Zizi zamachitike magayezi. Zabwino. So guys, stay tuned and ngati ndipezeke sopano ndoti I'm here. Koma ngati simpezeke ndoti ndakalowa.